Cambia! Io ci sugnu, non mi senti? Cambia canale, cretino! Cu sta parrannu? C'ho un messaggio urgente da mandare! Veni poco! Arricogghiti ca iu stai parrannu! Au! Pronto? Mi senti, pirito rumoroso? Ti sentu io! Au, au, au! Au! Io parru! A unni t'abbiasti, pirito rumoroso? Ma certu s'abbiau! Mi interessa la tua voce! Faccilla sentiri! Au! Chiara puzzolente chiama pirito rumoroso! Se sei in ascolto, fatti sentire! Chiara puzzolente, ti sento forte e chiaro da occupare. Pirito rumoroso è in ascolto, puoi parlare! In quale situazione ti trovi? Dai, parla che ti ascolto! Senti, c'ho la pula che mi segue e porto un carico di cose lunghi e pesanti. Che cosa mi consigli? Passo e chiudo. Cammina ancora per una decina di chilometri. Passa il Salto del Lupo e poi sei tranquillo. Anche se là ti fermano, non ci fare caso perché là è una zona dove loro mangiano. Ho capito, pirito rumoroso. Ti ringrazio. Proseguo il mio viaggio. Vai, vai. Osso Chiatto chiama Osso Bruno. Au! Questa sera ti vorrei invitare quando arrivo con il mio camion. Che ore? C'ho un appuntamento cu du belli cotoletti pilusi. D'accussì ce li mangiamo assieme. Picchì non m'inviti a mia? Se t'abbatiscinu, fatti sentire. Tu non veni chi vegnu io. Osso Chiatto, ho ricevuto il tuo messaggio, qua è Osso Bruno che parla. A stasira ni spuppamu sti du cutuletti pilusi. Io arrivo verso le 8. Ci vediamo sempre al solito posto. Uè, la smettete di ballare adesso? Che mi devo inserire anch'io? Oh. Oh, calamaro fiorentino! Cretino! U sai ca pi fari u camionista avemu i palli negli occhi noi? E avemu i coglioni sotto lo stampaggio? E per questo vi vantate? Perché avete le palle e i tiri? E quando i tiri non camminano, non cammina più niente, lo sai tu questo, no? Certo che lo so, certo! Perciò facci parlare! Ma io devo parlare con mia cugina! Le autostrade poi sono nostre! Anch'io ci lavoro! Perché noi ci passiamo giorni e notti insieme! E che vuoi? Cretino! A me? Noi siamo avventurieri! E so cazzi to! E io adesso sai che faccio? Ti accendo il lineare, lo scapponcino e magari un scattabagno, cretino! Oh, calamaro, chiudi la frequenza picchì ti rugnu un papagnu! Oh! Picchì di a rosa!